Avísalo. Hey, ¿qué onda? Iniciados en nada. Bueno, gente que ve el canal Iniciados en nada. Bienvenidos a un nuevo video. La neta nos tardamos un chingo en hacer videos porque tuvimos exámenes, la neta, Porque pero no había nada que grabar. no teníamos nada que grabar, pero pues ya reprobamos los parciales, ya valimos madre, nos sacaron de la preparatoria y ya nada más nos queda volver a hacer videos. Por favor, entonces denle like, suscríbanse, comenten. Va a estar porque la parte de si están- donar abajo. Sí, Sí. y si están en Facebook, pónganos estrellitas, envíen regalos, sí. envíennos regalos, lo vamos a hacer en TikTok, nos mandan nos mandan un león. moneditas, nos mandan un león, nos mandan rositas, Lo que por quieran. favor. Vamos a dejar el correo para que nos manden ideas para videos, por favor. Exacto. También Sí. ocupamos eso, porque ocupamos ahora sí que hacer videos diarios, porque ya no no queda nada más que hacer. ya valió madre la escuela. Exacto. Vamos a cocinar entre los tres, No es original la idea, No es original. la vimos por ahí, pero pero se supone que vamos a cocinar una pizza. Solo que aquí mi amigo no puede hablar, él no puede ver y yo no puedo escuchar. O sea, ahorita sí escucho, pero al rato no voy a escuchar. Y el chiste es que a ver si entre los tres podemos hacer una pizza. Y ya, esa es la idea del y video. ya. Por aquí dejé yo. No, para empezar, si esta es la primera impresión que tienen nosotros, queremos pedir una disculpa. Nosotros Queremos no decirte somos que así. tenemos más videos en el canal. Más- Hay algunos medio raros, pero como Pero sí, este. como este, exactamente. Pero hay unos que sí están chidos, la neta. Y si le pudieras dar like, por favor. Sí. Me cambiaste, güey. En la vida no somos personas funcionales, no somos así todo el tiempo, bueno sí, pero ya hay que empezar. ¿Qué ocupamos? ¿Qué ocupamos? Mira, este es la levadura, enséñalo, muéstralo, así que ahí está, ahí está. De ¿Qué la más? levadura. ¿Qué ocupamos hacer? ¿Por qué me quitas la levadura, idiota? Se lo echa, echa, Ey, a ver carnal, se echa este. ¡Hola, verga, idiota! Ay, avísame cuando ya. ya, Loco, hasta acá me más, llega el olor a quemado. no, échale más, Más. por aquí, No me toques. me haces así cuando ya, Así como. Así como. ya, güey, ¿Ya? ya. ¿Y ahora qué hay que hacer? ¿Qué tanto? Hasta que... hasta vacíalo. ¿Todo? No. ¿No? Ya lo regaste, güey. ¿Lo regué? ¿Dónde lo regué? Ya, sí, déjalo. ¿Dónde lo regué? ¿Qué sigue? Él. ¿Qué? ¿Qué quieren? Aquí está el aceite, carnal. Échale un chorrito. Un chorrito, cabrón, porfa. Ahí. Ahí está. Ahí. ¿Con eso? Ya, sí. Más. Un poquito más. Ya. ¿Ya? Ya. Lo echo yo. Así. Estoy echando la sal. ¿Lo preguntas, güey? Espérate. ¿Qué, amor? ¡Ya, güey! No, échale la levadura. Primero. Échale la levadura. No mames, culero, ¿y cómo la abro? ¡Cabrón, ábrela! ¿Qué falta? Échale la levadura. No, vacía la verga. Tú bátele, carnal. Se lo juro que no puedo ver nada, güey. ¿Qué? ¿Qué? ¡Háblame, idiota! ¿Qué es esto, güey? Es agua, échale acá. Pero, espérate.
Ya. Oye, nos hará daño esta madre, la neta. ¿Falta agua? Pues a buscarte, si le dice que yo le iba a amarte, canciones entre te iba a dedicarte, creí que con un Pokémon iba a cacharte, pero tú tenías otro plan, botella de champán, y yo te vi al cielo como Superman, pero tú eres Satán. Diablos. ¿Qué? Tienes que amasarlo ahora ya. Ya. Ya fue suficiente, carnal. Esto ya. No, ey, los tres. ¿Los tres qué, güey? ¡Ah! ¿Qué, güey? Me cayó toda la masa acá, güey. ¿Ya vieron mis manos? O sea, yo no me las puedo sentir. Te veo, a veces no. A veces sí, a veces no. ¿Cómo hay que hacerle? ¿Así nomás? ¿Así nomás? Va bien, carnal. ¿Así nomás? ¿Así hay que hacerle? ¿Así? Va bien. ¿Así? ¿Así? Sí. Así. ¿Cayó? ¡Ey! ¡Hacemos algo! Muevan el bote y yo adivino dónde está. Sí. O sale bien o sale mal. ¿Qué? Está aquí. Así que hazle así, pero tal vez para acá a la derecha. Hazle así. Aquí le pegué. ¡Ey! ¿Se puede comer así? No. No, pero... ¿Qué sigue? ¿Qué? ¿Qué sigue? No, le dejas reposar. ¿Ya? ¿Cortamos? Sí, cortamos. Córtale. No, ¿por qué? Sin Yo estoy duda, grabando. yo me tiro contigo desde el cielo. A tu vestido yo me atrevo. Quiero sentir que te luego. A ver si por fin es que me entrego. Amar. Ya, güey. Va. Hazlo. ¡Ey! ¿Qué Pasó. rollo, gente? ¿Cómo están? Pasó una hora. Ya pasó. Pasaron como 2 horas. Aproximadamente 2 horas de la vez que estábamos haciendo esta masa. Ya le dejamos. ¿Y se ve? Ya no tenemos camarógrafo. No, exacto. Vamos a empezar. ¿La saco? El aceite. ¿Dónde está el nudo? ¿La saco? Tócame la mano si sí. Aquí la pongo. Vamos a sacarla, la masa. ¿Qué? ¿Qué dice? ¿Qué dice? No lo entiendo. ¿Qué dice? ¿Qué dice? ¿Los tres? Los Hay que tres. aplanarla. Los tres, Hay que va. aplanar los tres. Oye, creo que... No, que estaba muy líquida, carnal, está bien dura. Ayú, esto, easy peasy, lemon squeezy. Le voy a enseñar cómo va quedando. No, todavía no. Todavía no. Carnal, venga a pasar. Algo. ¿Ya quedó, no? Va bien, ya. ¿Ya quedó? Ya, carnal, ya. Vamos a echarle la... Bueno, vas a echarle la salsa de tomate. Sí, mira. Mira. Muy bien. Tú échale, carnal, tú échale. Muy bien. Va bien. Espérate, ya. No, para allá.
Graba bien, graba bien. Ya quedó. A ver, les voy a enseñar un poquito de lo que estamos haciendo más de cerca. Watchen cómo va. ¿Qué? ¿Está bien la toma? Like. Like. Ya me estresé de no ver. Va a echar el queso, va a echar el queso. Espérame, agarra un puño. ¿Cómo está? Ya, echa el queso, echa el queso. Temperatura. Mira. Sí, sí, sí. No. Échalo acá, brother. ¿Dónde van? Para que vean que no hay preferencia de Va edad. bien, va bien. No. Aquí es donde Aquí cae. está la barrera. ¿Dónde? Échalo más para allá. Va bien. Va a tocar doble. Ahí, ahí. Espérate, lo estoy tirando la chingada. Echa donde sea. Mira. Ah, se me cansó la espalda ya, güey. Ey, ¿qué onda? Y así nos quedó la pizza. Ahorita la vamos a meter al horno y ya nos la vamos a comer. Y esperando que les guste este video. Ya la neta estamos muy cansados, hoy ya es muy de noche. Ya por eso ya no hablamos tanto. Nos dio el bajón de energía, la neta. ¿Verdad? ¿Qué onda? Que ya está bien cansado, güey. La neta, Ya sí, nos dio el bajón, güey. Ya. Sí, güey. Ya está bien cansado. Entonces, ahorita la vamos a meter al horno, güey. Ya, La vamos a meter al horno y ya, para comérnosla. No sé si quieran que les grabemos. ¿Les grabamos o no? Ustedes digan. voten ahorita mismo, por favor. Voten aquí abajo. ¿La grabamos o no? Cuando estamos comiendo. ¿Sí o no? Les doy chance. Les doy chance. Bueno, para el horno. ¿Sí? Va. Les vamos a enseñar. Va. Este vato. Ey, Ya nos ¿Presentaron? liberamos, ya somos libres. Ya no estamos Ya bajo somos la libres, maldición. ya Bolaños puede hablar, yo puedo escuchar y Amori puede ver. Y ya, vi que vamos a Y hacer. ya vamos a cocinar la pizza, güey, ya es medianoche. Ya son las 10 de la noche y La un poco neta, tarde. Ahí checa el Nos reloj. pasamos de lanza, güey, y ahora sí ya vamos a cenar ya Ya por se fue el camarógrafo, ya se fue Ya los se fue el ayudantes. camarógrafo, sí, ya se fueron todos, pero ya, vamos a Pero comer. ya, bueno, no vamos a comer, vamos a meterle al horno primero. vamos a meter al horno. ¿De lado? No sé, güey. Es un pinche gato, güey. Loco, ponla bien, güey. Mira cómo mete esa madre, güey. Ahí quedó. Ya, adiós. Probón. Hola. Aquí está Bolaños. Y ya. Ya nos vamos porque tenemos mucho sueño. Nos vemos en el siguiente video. Aguántenle porque la neta si no tenemos ideas, aguántenle un rato para los videos. Y y ya la neta no tenemos otras ideas. Coméntenos ahí alguna otra idea que les parezca chida. Y ya lo hacemos la siguiente semana, el siguiente mes. O ahí vemos. Bueno, bye. Bye.